Jo witam waju w naszym cyklu Roz na stole, rozpłet stoła. Joso zwia Józef Lewi i dorodzą w sprawach podatkowych, biznesowych i prawnych. Dzisiaj napisał do nas Stanisław. Stanisław pisze, że robi w budowlance i jest tak dogodny ze swoim szefa, że na umowie mu płaca minimalną, a cała reszta pieniędzy bierze płet stoła i z tego nie ma podatku. Stanisław so z jednej strony cesi, bo mowicy pieniędzy w tasi, ale z drugiej strony pyta, czy to jest w porządku nie płacać podatków od tych zarobionych detków. Stanisławie, z jednej strony to jest nie w porządku, bo podatki są potrzebne, bo to idzie na drogi, na szpitale, na szkołę. Te z tego korzystasz i musisz so dorzucywać do tego. Ale z drugiej strony to może być w porządku nie podatkować tych pieniędzy plus brać je pod stoła na lewo pod jednym warunkiem. Musisz pamiętać, że jest drugi podatek, to jest akcyza od alkoholu i ona jest za każdy alkohol, co ty kupisz, tam jest dodatkowy podatek. Wtedy możesz robić na lewo, pod warunkiem, że te pieniądze, co te zarobisz, wedoś na alkohol. Bo wtedy to sobie równo. Nie, to jest za stabilny budżet.